Eh? Hiyo ni kisu, hey. Noro. Si ulikuja ukachukua pesa yangu? Eh? Ukaenda kukula starehe na wanawake? Eh? Babe, I'm sorry, I'm sorry. Mbona kwarorire babe I'm sorry. Beka omoyunse. Omoyunse. Leo nalivua pendo nililopenda zamani, nabadili wangu mwendo nami niwe furani. Babe. Babe. Mambo. Moi Moi Kibaki Kenyatta naki nkomotebia. Naki bono? Naje. Poa sana. Umekuwa wapi? Niko tu. Unakaa aje hivi? Mbuya ande. Mochandoki obwate? Naki ore iga bono? Orwarete? Inki eke? Mbuya ande. Okaba buya kweri? Ng'ai konyore? Korwa gwachete okoiywa chibesa chiria nanya gokorora. Kwanza okorora echi. Kwani nakoete chibesa nkaba omobe nkakogosera. Ng'a chibesa chioka ang'ete nenkore embe. Sababu bono timbara siringi. Eh? Sina hata bob. Ah onye tobwati nonye na esiringi gose igo it means gwakoreire emechando kwabwate okoirire gosibori gwakanire rent bla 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 bla. Anyway, Let me hope for the best maybe gwatumiete chibesa buya nkwakorete amahitaji aria kwabwate. Eh? Naye ngokwana hebu niangalie uniambie ngwakorerete ebinto gwatete? Gose nkwamwakanirete eschool fees, nkwakanete ere? Hiyo pesa ilipotea timanyeti buna echiete What? inche ekemanyererio. Motwe ogo mbuya, kora ng'o? Anyway, Tigisha omosacha ng'o oo ng'aki are? Mm tiga komboria omosacha one, omosacha one ning'o? Indi kware korwa kare nkombori kwarenge omosacha one ng'a Omanyete tiga kwansa kongechi, tiga torakwane igoro ye chibesa. Ngwakorerete emechando kwabwate? Ningoteba ti pesa ilipotea. Ilipotea aje? Ah, mi sijui, sijui hata ilienda aje. Nakwambia kwang'ete na omoyo omobe. Oh. Sababu hiyo pesa sina hata bob sahi ng'aki bono chigo chiasire timaeti. Okay. Mm. Pole. Alafu inche ndoche okonya gocha gocha oko nkondenterera ore. Igo ndero kwarorire. Bono abanto baramanye mbwate omokungu omonto nyomba naki barandore. Igo amatuko aya onsi ngwakarora inche moka omonto ndero kwamanyire. Lakini kwa Nakoirete kwarugire chibesa lunch? omanyete nimaete ng'a inche Kwabarugire lunch aa nka? tiga konya goepaepa iga, ngogotebi mosacha one nkoria lunch mwane. Bono tendarakoboa igo ndochi na ekemaene Kemaene ki? naigwete ase narenge ng'a apartment nere riria mwaenge, ndochi na ekemaene aah. Apartment? Inche timanyeti nki ogontebia. Ebinto ogontebia mbiri gochi motwe inche. But the thing is eng'encho yokonya gocha gocha teri kongokia. Ndero kwarora embobe. Konya ekogoki, konya ogocha kwanya kompapasa kwanya kongora ng'e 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 Timaeti ng'e lakini. Bono bono oroche mbono rero yabeire embe. Pablo tomaeti. Nanchire. But kitu. Aa tari kitu. Bono Nakoete chibesa chiria. Oramanya ora ng'aki ng'aki erabe. Tiga keri bono gekoba kere. Anyway, bidii nabo bono igo obonete ogende. Tindi koenda. Sabu omwana barakame in any Tindi time. koenda. Tindi koenda. Tindi koenda. Kwabeire ekero gwachete mwana okoiywa chibesa okagenda ase gwachete tori kongwanera, amara naigure esaruni abaiseke gete bare kominwa saruni bagakwana ng'a ase nare mwenge chiapartment kwabwate chibesa, igo gwachete okoiywa chibesa yaani okagenda koria erestare. Ase inche nabwate egento kia maana ogokora chibesa naye ofete koonia oboremo bwane. Chibesa chiago otaete? Ng'ai okorusia onye? Tintageti besa, naye ntaete. Inche otaete? Naye ntaete. Unaongea ukiwa serious? Inche otaete? Nakaa kujoke. Ebinto mbire, unajua nili nilienda nikakaa nikafikiria hii kitu haiwezi work. Hii kitu hapana. Yaya gaki, nobosoku nkoerenterera bosa. Ndero Ndaitwe, kwamanyire nobosoku. Onye kwanza nkaigwa omo omomura gete okenyirwe ase eng'encho ogotana maka omonto, estory. Ekero gwantebetie ng'a gose gwachete mwane oko ekero kware gocha ekebanda ekare kwang'eresete ng'aki for better for worse. So ganya rende gose konya for better rende ganya for worse. Nare nkorengereria, bono nachakire korengereria. After kwaire chibesa chiane. Ebesa, onye ebesa otete ntei nabo nkoria eri nkoe. Ng'ai okoriki korwa? Eh. Okay, I'll stay here, ogende origie gogocha konyora omanye kogenda. Alafu mwago ebe ng'aki? Tindi gochio. No, no, muna tokobe tokobera. Tindi Gose borie gochio. ngocha are anytime, Tiga omanyete more achiche, koigwana. aa, tiga achiche. Ala, tiga ache. No. Bono otete gochiesa, buna onarete, Ora ng'aki? hakuna, Igwa. siendi, no nkuna, mm. Ngocha ande kebanda mwene Tindi go tokwane. kebanda siku hizi ting'io. Iga bono iga kwanza ebirengere mbire mbwate, Mm. yaani saizi unaniingia tu akilini upuzi yaani sitaki. Naka upuzi. Sipanduki. Eh, tia. Aye. Ochiabuke. Tiga aye Pablo. Okay. No. Nonaretie. No. Nonaretie. Ekero ogocha konya iga igo ogotiga kwa nagokuna kwanguna nenche. Kora the necessary. Nakonya gonkuna. No. Ikaransa buya ochiare. Tindi goisaransa. Ikaransa buya. Ah, tiga konya kong'usa. Eh, ikaransa Pablo inki gocha. kegendererete after kwarire chibesa chiane? Eh? Siendi mahali. Enda genda bwane ekebanda moino aria ngocha Kebanda ntokwane. timbwati. Mageta atagorete ekebanda. Gese So genda. siendi. I gingo gingo twara anything to talk to you. I'll, I'll talk to you. I'll call you. I'll come to see you. Ona eh? Tindi kwenda. No, you have to go. Ono. No, Ono siendi. montaraso ona ng'aki akorengere. Tiga achiche. No. Tigache. Ekero ko- narenge iga the last time gokong'ebera ningwae chibesa, igo kware kong'ebera oteba ng'a wo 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 wo. Siendi. Ngotebete ng'aki nare nkorengereria. Ehe, chaka bono noe Ah, bono bono. tigakorengereria. Ah, Noe ah. bono tigakorengereria. Yeah, omokungu Yaya, omonto. bono tomaeti. Bono kwamanyire moka omonyenene. Bono Ete- aye inche inde mokao na moka ogeto. Kwaigure? Rero ng'igwete kobera mwa Pablo. Aye, Rero aye. tindi kwenda bwa ogeto. Yeah. I'm okay here. Sipanduki. Eh, Nonde iga iga. Itutu Ase ji. eyongogenda. Mm. Tiga torore bono. Igo. Aa, tiga igu. Eh, respect. Tiga obochinga. Tinteti gokorama. Kwaigure? Tiga obonugu. Ng'igu buya. Siendi. Tobuga ng'a inche naye ngomoriri gokoa chibesa chiane. Hakuna mahali naenda. Kwaigure? Si nimekuuliza besa Aa, tinteti besa. I need you, you. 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 Bono. You and me. Ase yongochi. Ekero otete omonto okomotebia eng'encho eye gose gokwana ere ng'ora moigwe. Ngokwana nchera ki ng'ora? Yaani ochake kore ero ng'a rero kwamanyire ero mokogeta onde. Ase eng'encho konya ogontebia konye Gogore abanto tiga bakare ng'oge gose wacha wasikie. No, tuongee pole pole bana. Ah, kere. Konya kwagachire ng'a eh babe, kwanya konguna iga konya gonkisikisi iga, rero sitaki ngochi. I wasn't thinking straight. Aha. Saizi. Nonya bono onye gwatinkire straight chaka gotinki kombe. Jesus. No, yo. Kora ng'aki? Gende. Kene Just go. ngokora. Genda engo ngochande tokwane please. Tori koigwa egusii ngotiga No. egesongo ase nini? Gose ng'ende I'm not ngotiga. going ase Ngotiga. ogochi noo ngochi. No. If you go, I go with you. If you Okay. stay, I stay with you. Okay. Jesus. Moka Chiga abande wanachete tari kwa gosori. Moka abande tari one two. Ai. Kora ng'aki? You just go, I'll come and talk to you. I Oine don't want besa to go. gotete I can look for it. Okay. You think you can manage to give me back my money? I can. Ing'a bono rende sahi. Ching'a sahi. No. Aye kwang'ete Sahi. rituko erimo. Eh? Ene rituko erimo kwairete Nachete koa. nkoni ngakoa. Si nilikupea hiyo pesa siku moja. Nabo nkwani. Ingiokoni. Tinkwana chidredi echi. Chidredi my foot. Ango kogingera. Gingira bono sahi ong'e nsoke nachio Yeah, jikoni. kora ng'aki aigana. I'll come look for you. Haya, stand by and sa wewe cheka. Kwanza in action. Igo ng'aki gwantebia. Ngong'o chibesa chiane ase tori kong'a. Mh? Okay, tiga tokwane buna abanto abanene. Babla otenena tokwane. Ah. Tiga ndarakoboria, narenge saruni nkaigwa abaiseke gete bagokamba korwa barwete gose mbosa amaru, barenge abaiseke ang'e six iga barenge korosiwa ba ni kama bagogete yaani, okorora ng'a chibesa nchire babwate bagoteba ng'a twarenge ase gete, na omura gete obwate edredi sobere mumbuga iga, ng'a apartment gete naigwete mware konywa amaru, sijui chivodka mogochanganya echang'a ng'a ne chicocktail mokorosia. Igo naye kwarenge. Naki okondigereria ninga mageto? Inche ne kijana, goika ndwe form, ekero abana bachire iga, goika nchafue emesa ekero ebisiringi bire obike. Okaenda gochafua emesa na ebisiringi biane? Goika goika nchangamke inche ne Okay, kijana. ogachangamka. Yeah. Sana. Abe okorora nkwabachangamchete It doesn't- enchera bagokwana. it doesn't matter Omanyete to ng'a me. esimi yao ng'ai ere? Ki okoboria ekwanyerorire ande? Oh, bono kora iga. Mboro omanyete inche, inche tari besa nachia koina aye ntagete taibo? Ntagete kobera iga ndore naki ogokora. Naro narorire, chingokong'anyera iga iga ngotiga oo. Kora ng'aki? Sawa. Ng'ong'o chibesa chiane chiri koba. Chibesa, chibesa nabo orachirore. Ng'ong'o chibesa chiane chitori koba. Ng'ong'o chibesa chiane chitori koba. Babe, babe oino omoyio obwate. Ehe, bono kwamanyire embebunde. Eh? Hiyo ni kisu, hey. Noro, si ulikuja ukachukua pesa yangu? Eh? Ukaenda kukula starehe na wanawake? Eh? Babe, I'm sorry, I'm sorry. Mbono kwarorire babe I'm sorry. Beka omoyio nse. Omoyio nse. Titogogotonga iga na iga iga, oigwe buya. I'm sorry. Nataka pesa yangu, ng'a chibesa chiane. Beka omoyio nse tokwane. Ng'a chibesa chiane aye ng'ende. Nipe pesa yangu. Hakuna mahali unaenda. Beka omoyio nse tokwane, please. Asitaiyo ogochi ng'a chibesa chiane. Jesus. Nipe pesa yangu. Lakini omanyete inche bweka minto nki eke bono totari Naye bweka gokora olimino gaki. kitu No, gani? no, don't do that. Beka omoyio nse Hapa gaki. ndio utajulia wanawake wa watu ni wabaya. Tiakwenda Ngonya kong'ora ki- pesa ya naye. Beka omoyio please. Saidia Please, pesa no, yangu. No, weke. Ama nishike vizuri ama urochi kunya kubwata Ah, bwata. ah, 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 ah. Saidia pesa yangu. Don't, don't do that. Don't do that. Aki tiga tiga pi tiga pi gaki ng'abere rende. Ng'abe tiga tokwane. No, chibesa Tiga bono chianchire. tokwane buya please. Tiga tokwane buya please. Nataka pesa yangu. Aki ng'abere tiga ngote tiga Chibesa ngote chiane kemaene ntaete. tiga ngote kemaene. Ah ah kemaene kinaro sino bimaene byao chibesa chiane. Makori tari tari inche makori nero bange. Makori ngingo makore. Makori nero nte nobwate oboremo aki ng'abere bebe. Makori nere ng'anchete gose naye? Aki ng'abere bebe. Kwani ore kabere? Ng'abere gaki gaki tong'ita Ah, gaki. kento tong'ita keo gaki. My kutoka family depends on me. gochaga. Gaki, Tafuta please. kutoka wapi? Tiga tobe gaki tokore bono Ekero tete kware ong'ite kochistare gaki. chiago chia apartment kwanya kong'ira noinche apartment nimete apartment ninki? Ng'abere gaki inche Nimbere na mageto one you are so silly. Ng'abere Ngoja gaki, chibesa. please. Taka pesa yangu. Please, ng'abere gaki gaki tong'ita. Taka pesa yangu wewe. Hiyo ni kisu, please. That's a Kisu knife, eh, hii please. itakuchinja wewe. Don't do that. Usi usi Utakaa nyanya leo. Please. Ngoja chibesa chia naye. Ng'abere gaki. No yambo nabo ngogwakera gaki. Tinte Please. no Don't kill aka. me. Na ote no tete unataka nikusamee? Rera ma rera rera amabere torosirie echae iga. Ono ng'aki ndarera Lia amabere maziwa. seriously. Ng'abere lakini lakini nisamehe tu. Ngoja chibesa chiane. I'll make sure nakoiraneire I promise. Saidia pesa yangu. Tiga konya ko tiga konya ko. Ng'o chibesa chiane usitoke. Kurigeria. Unanipa pesa ama unipei? Nitakutafutia usini usini. Unanitafuta kutoka wapi? Tiga tobe wa tokore bono Ekero tete kware ong'ite kochistare gaki. chiago chia apartment kwanya kong'ira noinche apartment nimete apartment ninki? Ng'abere gaki inche Nimbere na mageto one you are so silly. Ng'abere Ngoja gaki, chibesa. please. Taka pesa yangu. Please, ng'abere gaki gaki tong'ita Taka pesa yangu No, wewe. hiyo ni kisu, please. That's Kisu a knife, eh, hii please. itakuchinja wewe. Don't do that. Usi usini Utakaa nyanya leo. Please. Ngoja chibesa chia naye. Ng'abere gaki. No yambo nabo ngogwakera gaki. Tinte Please. no Don't kill aka. me. Na ote no tete unataka nikusamee? Rera ma rera rera amabere torosirie echae iga. Ono ng'aki ndarera Lia amabere maziwa. seriously. Ng'abere lakini lakini nisamehe tu. Ngoja chibesa chiane. I'll make sure nakoiraneire I promise. Saidia pesa yangu. Tiga konya ko tiga konya kong'orokia omoyo gaki gonshitwore gaki. Nimba nimba toboire Saidia pesa bwenkoro yangu. gaki tonshitware. Gakwe kwanza orankonyane. Nachaki Give me gosinyokweyana. my Please money. please don't do that. Sinyokweyana. Gaki tiga kong'orokia. Give me my money. Ng'abere gaki. Give me my money. Kong'entore ng'abere Right. please. Ngokuorere ero Please aye. please ng'abere. Don't do that to me.